Hi, so we're going to talk now about organophosphate poisoning. សួស្តីយើងនឹងនិយាយអំពីការពុលដោយ organophosphate And this is a very important topic because it is a common syndrome in Cambodia. នេះគឺជាប្រធានបទដ៏មានសារៈសំខាន់ពីព្រោះវាគឺជាបញ្ហាដែលមានញឹកញាប់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើង But it can be medically very confusing to care for. ហើយវាធ្វើឲ្យមានការព្រាន់ច្រឡំក្នុងការធ្វើការព្យាបាលផងដែរ So the objectives of today's lecture is before we go, I want you to be able to recognize organophosphate poisoning. គោលបំណងមេរៀនថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំចង់ឲ្យអស់លោកស្រីយល់អំពីយន្តការនៃការពុល I want you to be able to initiate specific and supportive therapy. ហើយឲ្យអស់លោកយល់អំពីការពុលដោយ organophosphate និងការចាប់ផ្ដើមព្យាបាលដោយជាក់លាក់និងគ្រប់គ្រង You need to understand why it is important to reassess your patient frequently. អស់លោកស្រីត្រូវយល់ថាហេតុអ្វីបានជាមានសារៈសំខាន់ដើម្បីធ្វើការប៉ាន់ប្រមាណឡើងវិញឲ្យបានញឹកញាប់ And you need to be able to decide on a safe disposition for your patient. ហើយអ្នកត្រូវតែសម្រេចចិត្តឲ្យបានត្រឹមត្រូវក្នុងការដាក់អ្នកជំងឺឲ្យមានសុវត្ថិភាព Now, it's estimated that 3 to 5% of all hospital visits in Cambodia are because of organophosphate poisoning. ប្រមាណជា3ទៅ5% នៃជំងឺដែលបានមកសម្រាប់មន្ទីរពេទ្យ Among patients with organophosphate poisoning, up to 15% of them will die. ក្នុងចំណោមអ្នកជំងឺដែលមានការពុលដោយ organophosphate 15% ទទួលមរណភាព It is a common agent in suicide attempts and agricultural chemical exposure. វាសម្បូរក្នុងករណីដែលមានដោយសារការប៉ុនប៉ងធ្វើឃាត And ថ្នាំសម្រាប់សត្វចង្រៃហើយនិងថ្នាំសម្រាប់សត្វអិត And organophosphates have been used in chemical weapons. ហើយ organophosphate ផងដែរគឺប្រើប្រាស់នៅក្នុងអាវុធគីមី So before we talk about the signs and symptoms and the treatment, I think it'll be helpful for us to review some normal cellular signaling and how organophosphates affects that. មុនពេលនឹងយើងនិយាយអំពីរោគសញ្ញានិងការព្យាបាលយើងនិយាយអំពីសកម្មភាពរបស់ organophosphate ទៅលើកោសិកា Now what normally happens is we have a neurotransmitter called acetylcholine that binds to a receptor. ធម្មតាការផ្ដល់សញ្ញារបស់កោសិកាគឺយើងមាន acetylcholine ដែលវាភ្ជាប់ជាមួយនឹង receptor. Now when it binds to its receptor, it sends off an electric signal. ពេលណាដែល acetylcholine ភ្ជាប់នឹង receptor វាផ្ដល់សញ្ញាទៅក្នុងកោសិកា And this is the normal nerve transmission. នេះគឺជាសញ្ញាធម្មតារបស់ការបញ្ជូនសញ្ញារបស់កោសិកា In order for acetylcholine to be removed from its receptor, another enzyme called acetylcholinesterase removes it from there. ក្នុងពេលដែលមានអង់ស៊ីមមួយគឺឈ្មោះ acetylcholine esterase ដែលវាមកចាប់ acetylcholine ដើម្បីឲ្យចេញពី receptor. Now what happens in organophosphate poisoning is the organophosphate binds the acetylcholinesterase and prevents it from working on acetylcholine. នៅពេលដែលមានបញ្ហាពុលដោយ organophosphate វាទៅភ្ជាប់ជាមួយនឹង acetylcholine esterase ដែលវារំខានមិនឲ្យមានការទៅចាប់ជាមួយនឹង acetylcholine. Now when there's too much acetylcholine acting on a receptor, then it means that there is more than necessary conduction down that nerve. So you have an overabundance of acetylcholine. នៅពេលដែលមានការផ្ញើដោយ acetylcholine ច្រើនទៅលើ receptor វាធ្វើឲ្យការផ្ដល់សញ្ញាទៅកោសិកាមានបញ្ហាមិនធម្មតា Now the acetylcholine affects 3 different major groups. acetylcholine វាមានបញ្ហាផ្ដល់សញ្ញាទៅ3ក្រុមសំខាន់ It can affect the muscarinic, nicotinic, and CNS systems. វាអាចប៉ះពាល់ទៅលើ muscarinic, nicotinic និងប្រព័ន្ធកោសិកាកណ្ដាល So let's evaluate each of those systems independently. ឥឡូវនេះយើងនិយាយអំពីឥទ្ធិពលរបស់វានីមួយៗ Because each of those systems
will have a different constellation of signs and symptoms. ពីព្រោះនៅក្នុងចំណុចនីមួយៗរបស់វាមានសញ្ញាខុសៗគ្នា So the muscarinic system is part of the parasympathetic nervous system. ឥទ្ធិពលរបស់ muscarinic វាមានការប៉ះពាល់ទៅលើ parasympathetic system. The signs and symptoms of an overactive parasympathetic nervous system can be summarized in the mnemonic sludge M. សញ្ញាហើយនឹងបណ្ដុំសញ្ញារបស់ muscarinic គឺវាមានដែលគេហៅជាអក្សរកាត់ហៅថា sludge ជាភាសាអង់គ្លេស This includes excessive salivation and lacrimation, ដូចជាការហៀរទឹកមាត់ច្រើន increased urination and diarrhea, វាធ្វើឲ្យមានហៀរទឹកនោមហើយនឹងមានរាគ increased motility in the gut causing abdominal pain and cramping, វាធ្វើឲ្យមានចលនា peristalsis នៅក្នុងពោះធ្វើឲ្យមានឈឺពោះហើយនឹងរាគផងដែរ and vomiting. ហើយនឹងក្អួត And it can cause meiosis, which is small narrow pupils. វាធ្វើឲ្យមានប្រស័យកូនក្រមុំរួមតូច It can also cause bronchospasm and bronchorrhea, វាធ្វើឲ្យមានត្បៀតតោងសួតហើយនឹងមានស្លេសនៅក្នុងសួតច្រើន and bradycardia. ធ្វើឲ្យមាន bradycardia. Next, let's look at the nicotinic system. បន្ទាប់មកយើងនិយាយអំពីឥទ្ធិពលរបស់ nicotinic. This works at the junction between nerves and muscles. នេះវាមានសកម្មភាពរវាងប្រព័ន្ធប្រសាទប្រសាទនិងសាច់ដុំ This can cause excessive sweating and muscle fasciculation. នេះវាធ្វើឲ្យមានការបែកញើសច្រើននិងធ្វើឲ្យមានបញ្ហាញាក់សាច់ដុំតូចៗ It can cause tremor and weakness. វាធ្វើឲ្យមានរំញ័រហើយនឹងធ្វើឲ្យខ្សោយ It can cause mydriasis and hypertension. វាធ្វើឲ្យមានរីកូនក្រមុំភ្នែកនិងឡើងសម្ពាធឈាម Next, let's look at the effects on the central nervous system. យើងនិយាយអំពីការប៉ះពាល់ទៅលើប្រព័ន្ធសរសៃប្រសាទកណ្ដាល It can cause confusion and agitation, វាធ្វើឲ្យមានវង្វេងស្មារតីនិងមានការរំជើបរំជួល psychosis and seizures, រោគផ្លូវចិត្តប្រកាច់ and even coma. និងសន្លប់ផងដែរ Now, with these signs and symptoms, you have to be cautious រោគសញ្ញាទាំងអស់នេះយើងត្រូវធ្វើការប្រុងប្រយ័ត្ន because even if a patient is clinically improving, ក្នុងករណីដែលអ្នកជំងឺមានសញ្ញាដែលប្រសើរឡើង they can still get worse later on. វាអាចវិវត្តទៅធ្ងន់ឡើងវិញ Most organophosphates can be stored in fat tissue, ភាគច្រើននៅនៃ organophosphate វាបានទៅស្តនៅនឹងកោសិកាខ្លាញ់ and those toxins can get released from the fat and cause your patient to get sicker even later. ជាតិពុលទាំងនោះវាអាចបញ្ចេញមកវិញនៅពេលក្រោយដែលធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺពុលឡើងវិញ Another condition can happen called intermediate syndrome. ហើយរោគសញ្ញាមួយទៀតគឺគេហៅថាប្រជុំសញ្ញាបន្ទាប់ And this is where 2 to 4 days after your patient has improved, they get weakness in the muscles close to the central of their body. នេះក្រោយកើតឡើងក្រោយពី2ទៅ4ថ្ងៃក្រោយវិបត្តិ colic ដែលធ្វើឲ្យការចុះខ្សោយនៃសាច់ដុំ Now, in order to better care for our patient, we have to take a careful medical history. ដើម្បីធ្វើឲ្យការព្យាបាលរបស់យើងឲ្យបានប្រសើរយើងត្រូវធ្វើការរោគប្រវត្តិអ្នកជំងឺឲ្យបានត្រឹមត្រូវ You want to ask your patient exactly what they ingested and when they did it. យើងត្រូវសួរទៅលើអ្នកជំងឺថាតើគាត់បានផឹកអ្វីហើយគាត់ផឹកនៅពេលណា You want to ask them if they've already tried treatments before they came to see you. យើងត្រូវសួរគាត់ថាតើគាត់ព្យាបាលនៅកន្លែងណាខ្លះមុនពេលមកជួបអ្នក And it is important to ask them if they took any other chemicals or medications because sometimes people who commit suicide will take multiple ingestions. សំខាន់ណាស់ដែលយើងត្រូវសួរគាត់ថាតើគាត់បានផឹកថ្នាំអីផ្សេងទៀតពីព្រោះថាអ្នកដែលប៉ុនប៉ងសម្រាប់ខ្លួនវាអាចផឹកថ្នាំច្រើនមុខចូលគ្នា To best care for your patient, you want to address whether or not this was a suicide attempt.
ដើម្បីសំខាន់បំផុតគឺយើងត្រូវដឹងថានេះមិនមែនជាការប៉ុនប៉ងសម្រាប់ខ្លួន And you want to know if they have any other medical problems or allergies. យើងត្រូវដឹងថាតើគាត់មានបញ្ហាសុខភាពអ្វីផ្សេងៗទៀតឬក៏មានប្រតិកម្មនឹងសារធាតុអ្វីខ្លះ So next we're going to explore the physical exam. យើងនឹងធ្វើការពិនិត្យរូបរាងកាយ As with any emergency patient, we're going to focus our physical exam initially on the airway, breathing, and circulation. នៅពេលដែលមានការសង្គ្រោះបន្ទាន់យើងត្រូវការពិនិត្យសំខាន់បំផុតគឺផ្លូវខ្យល់ការដកដង្ហើមនិងចរន្តឈាមរត់ When assessing the airway, we want to make sure patients haven't lost their muscle control. ពេលដែលយើងពិនិត្យផ្លូវខ្យល់យើងត្រូវមើលថាតើមានការបាត់បង់ឬក៏ខ្សោយសាច់ដុំពិបាកលេបឬក៏ស្ទះផ្លូវខ្យល់ We want to make sure they don't have any difficulty swallowing. ធ្វើម៉េចឲ្យមិនមានបញ្ហាពិបាកក្នុងការលេប And we want to make sure there's no obstruction of the airway. ហើយធ្វើម៉េចដើម្បីមើលថាញាតិជំងឺមានស្ទះផ្លូវខ្យល់ឬអត់ Now, when we assess the breathing, we want to make sure that there's no respiratory failure from bronchorrhea or bronchospasm. នៅពេលដែលយើងពិនិត្យការដកដង្ហើមយើងត្រូវមើលថាតើមានការចុះខ្សោយ And we want ដង្ហើម ដោយ to សារការឡើងស្លេះច្រើនទងសួបរួនឬក៏សាច់ដុំខ្សោយ make sure that there's no weakness of the respiratory muscles. ធ្វើឲ្យច្បាស់ថាវាមិនមានការចុះខ្សោយនៃសាច់ដុំដកដង្ហើម For our circulation assessment, we want to check for bradycardia and hypotension. សម្រាប់ circulation យើងចង់មើលថាតើមានចង្វាក់បេះដូងយឺតឬក៏សម្ពាធភ្លាមចុះ And then we want to assess the central nervous system. យើងនឹងវាយតម្លៃទៅលើប្រព័ន្ធសរសៃប្រសាទកណ្ដាល We do this by assessing for small pupils or miosis. យើងត្រូវពិនិត្យមើលថាមានកូនក្រមុំភ្នែករួមតូចឬក៏វាមានបញ្ហាសាច់ដុំចុះខ្សោយ Checking for tremors and for proximal muscle weakness. យើងពិនិត្យមើលថាតើមានការញ័រសាច់ដុំឬក៏ខ្សោយសាច់ដុំ Next, let's talk about the general first aid and approach to a patient with organophosphate poisoning. បន្ទាប់មកយើងនឹងនិយាយអំពីការសង្គ្រោះបន្ទាន់បឋមបន្ទាន់សម្រាប់អ្នកជំងឺដែលមានការពុលដោយ organophosphate. Because they have so much secretions in their airway, it is important to keep the airway open with suctioning. ពីព្រោះថាវាមានស្លេះច្រើននៅនឹងផ្លូវដង្ហើមយើងធ្វើម៉េចសម្អាតផ្លូវខ្យល់ឲ្យបានល្អ You want to roll the patient on their side so the secretions will fall out of the mouth. យើងត្រូវដាក់អ្នកជំងឺឲ្យនៅផ្នែកចំហៀងឲ្យដេកចំហៀងដើម្បីឲ្យស្លេះអាចហៀចេញមកខាងក្រៅបាន And you want to provide them with some supplemental oxygen. យើងត្រូវផ្ដល់អុកស៊ីសែនឲ្យអ្នកជំងឺ And it's important to decontaminate the patient. សំខាន់បំផុតគឺយើងត្រូវសម្អាតជាតិពុលលើស្បែកអ្នកជំងឺ Dry powder should be brushed off first. ហើយជាតិពុលដែលនៅលើខ្លួនដែលមានត្រូវតែសម្អាតវាចេញឲ្យបានមុនដំបូង And then patients can be cleaned with soap and water. ហើយអ្នកជំងឺអាចសម្អាតដោយសារទឹកហើយនិងសាប៊ូ Staff who are doing the decontamination should wear personal protective equipment. បុគ្គលិកដែលលាងសម្អាតអ្នកជំងឺត្រូវតែការពារខ្លួនឯងឲ្យបានត្រឹមត្រូវ And if the patient is very sick and beyond the level of your capacity, you should be making arrangements to transfer the patient once stabilized. បើសិនជាអ្នកជំងឺមានការឈឺធ្ងន់ធ្ងរហើយសមត្ថភាពរបស់យើងមិនអាចធ្វើការព្យាបាលបានយើងគួរតែគិតអំពីការបញ្ជូនអ្នកជំងឺទៅកន្លែងដែលអាចមានលទ្ធភាពក្នុងការព្យាបាល So next we're going to talk about the general resuscitation once these patients have reached the medical facility. យើងនឹងនិយាយអំពីការជួយសង្គ្រោះបន្ទាន់នៅពេលដែលអ្នកជំងឺមកដល់បន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ When we're assessing the airway, we need to be prepared as these patients may require endotracheal intubation. នៅពេលដែលយើងពិនិត្យអំពីផ្លូវខ្យល់យើងត្រូវការដាក់សងអាំងទីបេ And they're going to require aggressive airway suctioning. យើងត្រូវសម្អាតផ្លូវខ្យល់ដោយបូមស្លេះចេញពីផ្លូវខ្យល់ When you're assessing the breathing, you want to provide supplemental oxygen. នៅពេលដែលយើងវាយតម្លៃអំពីការដកដង្ហើមយើងត្រូវតែផ្ដល់អុកស៊ីសែន And be prepared to provide positive pressure ventilation and mechanical ventilation. យើងត្រូវរៀបចំម៉ាស៊ីនជួយដង្ហើម
ដើម្បីសពជំនួយការដកដង្ហើមដល់អ្នកជំងឺ When you're assessing the circulation, you should obtain IV or intraosseous access. នៅពេលដែលយើងវាយតម្លៃអំពីចរន្តឈាមយើងគួរតែចាក់សរសៃតាម IV ឬក៏តាម IO And provide fluid resuscitation. ហើយផ្ដល់ទឹកដើម្បីជួយសង្គ្រោះ Now, there are also some specific therapies to organophosphate poisoning. ការព្យាបាលដ៏ជាក់លាក់សម្រាប់ការពុលដោយ organophosphate The most effective is atropine because it blocks the acetylcholine receptor. atropine គឺជាថ្នាំមួយដែលមានប្រសិទ្ធភាពសម្រាប់ធ្វើឲ្យ block acetylcholine receptor When you do this, it decreases the muscarinic effects. ពេលដែលយើងប្រើ atropine វានឹងបន្ថយឥទ្ធិពលរបស់ muscarinic. So next, let's talk about the indications for initiating atropine therapy. យើងនិយាយអំពីសញ្ញាអ្វីខ្លះដែលយើងត្រូវការប្រើ atropine. You should consider atropine therapy for any of these. យើងត្រូវគិតអ្វីដែលយើងគួរប្រើ atropine ក្នុងករណីដូចខាងក្រោមនេះ If the patient has noisy breath sounds because of bronchospasm or bronchorrhea, បើសិនជាអ្នកជំងឺមានសំឡេងក្នុងការដកដង្ហើមដោយសារបញ្ហា bronchospasm ឬក៏ដោយសារបញ្ហា slash ច្រើននៅក្នុងផ្លូវដង្ហើម if the patient has bradycardia, អ្នកជំងឺមានបញ្ហាបេះដូងដើរយឺត if the patient has hypotension, អ្នកជំងឺមានសម្ពាធចុះទាប if the patient has small pupils or miosis, អ្នកជំងឺមានកូនក្រមុំភ្នែករួមតូច or if the patient is sweating more than you would expect that they should. ហើយអ្នកជំងឺមានការបែកញើសច្រើន So next, let's talk about the dosing of atropine. ឥឡូវនេះយើងនិយាយអំពីកម្រិតថ្នាំរបស់ atropine ដែលត្រូវប្រើ So the initial intravenous or intraosseous dose of atropine is 1 to 3 milligrams in an adult, ចំពោះមនុស្សធំយើងប្រើ atropine 1 ទៅ 3 មីលីក្រាមតាម IV ឬ IO ជាដំបូង or 0.05 milligrams per kilogram in a child. ចំពោះក្មេងយើងប្រើ 0.005 មីលីក្រាម per kilo. Now, after the atropine is given, you need to reassess the patient in 5 minutes. ក្រោយពីយើងឲ្យ atropine យើងត្រូវធ្វើការប៉ាន់ប្រមាណម្ដងទៀតក្នុងរយៈពេល 5 នាទី You're reassessing the patient's blood pressure and heart rate, យើងត្រូវវាយតម្លៃអ្នកជំងឺអំពីបញ្ហាសម្ពាធឈាមហើយនឹងជីពចរ and their pupils and lung sounds, ប្រស័យភ្នែកសម្លេងសួត and their skin dryness. ហើយនឹងភាពស្ងួតនៃស្បែក Now, one of two things will happen. Either the patient will have improved with this dose, នៅពេលដែលយើងធ្វើការប៉ាន់ប្រមាណម្ដងហើយ5នាទីយើងមើលថាតើអ្នកជំងឺប្រសើរឡើងឬមិនប្រសើរឡើង and if they have improved with this dose, បើសិនជាអ្នកជំងឺប្រសើរឡើង then you can start an infusion at 10 to 20% of the total dose given every hour. យើងចាប់ផ្ដើម infusion atropine 10 ទៅ 20% នៃ dose សរុបទាំងអស់ក្នុង1ម៉ោង However, if your patient has not improved, then you need to double the initial atropine dose that was given and start over again and reassess them again in 5 minutes. បើសិនជាអ្នកជំងឺមិនប្រសើរក្នុងការប្រើ dose atropine ដំបូងទេយើងប្រើ dose atropine ជា2ដងរួចហើយយើងធ្វើការប៉ាន់ប្រមាណជាថ្មីឡើងវិញ So to simplify, if you started with 1 milligram of atropine and 5 minutes later the patient has not improved, ឧទាហរណ៍យើងប្រើ1មីលីក្រាមនៃ dose ដំបូង atropine ហើយអ្នកជំងឺមិនប្រសើរឡើង then you would give them 2 milligrams of atropine. បន្ទាប់មកយើងនឹងប្រើ2មីលីក្រាម atropine ម្ដងទៀត If after another 5 minutes they haven't improved, now you will give them 4 milligrams of atropine. បើសិនជា5នាទីក្រោយមកអ្នកជំងឺមិនទាន់ប្រសើរឡើងយើងអាចឲ្យ4មីលីក្រាមម្ដងទៀត If they improved on 4 milligrams of atropine, then you would do 0.4 up to 0.8 milligrams per hour in an IV infusion.
ប្រសិនបើជាអ្នកជំងឺប្រសើរឡើងក្នុងដូសអាត្រូពីនកម្រិត4 មីលីក្រាមយើងអាចបន្តការឲ្យដូស perfusion 0.4 ទៅ 0.8 មីលីក្រាម per hour. You're going to continue giving the atropine drip until the patient has met all of their goals of therapy. យើងឲ្យអាត្រូពីនរហូតដល់ការព្យាបាលរបស់យើងបានជោគជ័យ So you keep giving the atropine until the breath sounds are clear. យើងឲ្យអាត្រូពីនរហូតដល់សំឡេងដង្ហើមមកធម្មតា Their heart rate is greater than 80 beats per minute. ហើយចង្វាក់បេះដូងធំជាង80ក្នុង1នាទី Their systolic blood pressure is greater than 80 millimeters of mercury. ហើយសម្ពាធឈាម systolic ធំជាង80 Their pupils are normal. ហើយកូនក្រមុំភ្នែកត្រឡប់មកធម្មតាវិញ And their skin is completely dry. ហើយស្បែកត្រឡប់មកស្ងួត There are some other specific therapies that do not work as well. ហើយមានការព្យាបាលជាលក្ខផ្សេងផងដែរ One example is called oximes or pralidoxime. ឧទាហរណ៍ដូចជាអុកស៊ីម pralidoxime. The way this works is by regenerating the enzyme acetylcholinesterase. អ្វីដែលវាធ្វើឲ្យប្រសើរគឺវាយក organophosphate ចេញពី acetylcholine ester. It does not have any effect on the brain. ហើយវាមានប៉ះពាល់ដល់ខួរក្បាលទេ But in patients with muscle weakness or respiratory distress, it can help improve muscle weakness. ក្នុងករណីដែលមានសាច់ដុំចុះខ្សោយវាអាចជួយឲ្យសាច់ដុំប្រសើរឡើងវិញ The dose in an adult is 30 milligrams per kilogram given intravenous or intraosseous. កម្រិតដែលយើងត្រូវប្រើគឺយើងប្រើ30 មីលីក្រាម per kilo IV ឬ IO សម្រាប់មនុស្សធំ And then they are given an infusion at 8 milligrams per kilogram per hour. បន្ទាប់មកយើងប្រើ8 មីលីក្រាម per kilo per hour. And this is given along with atropine and then another 24 hours even after atropine has been discontinued. យើងប្រើជាមួយអាត្រូពីនរហូតដល់24ម៉ោងក្រោយបន្ទាប់ពីយើងបញ្ឈប់អាត្រូពីន Next, let's address the controversial issue of gastric decontamination. យើងនិយាយអំពីការសម្អាតជាតិពុលក្នុងក្រពះ Gastric decontamination is the practice of putting a nasogastric tube into the stomach and then washing it with fluid. ការលាងក្រពះគឺយើងបញ្ចូលសងក្រពះតាមច្រមុះចូលទៅក្នុងក្រពះដើម្បីលាងក្រពះ There have been many studies looking at this, and it turns out that there is no evidence to support this practice. ការសិក្សាជាច្រើនបានបង្ហាញថាការលាងក្រពះគឺគ្មានភស្តុតាងណាដែលបញ្ជាក់ថាមានប្រយោជន៍ក្នុងការព្យាបាលការពុលនោះទេ In fact, this practice could be potentially harmful to your patients. វាធ្វើឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់ឡើងវិញ The concern is that by putting in a nasogastric tube, you can cause your patient to vomit and then they aspirate these dangerous chemicals into their lungs. ការដាក់សងក្រពះចូលទៅក្នុងក្រពះវាធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺមានក្អួតវាអាចធ្វើឲ្យមានបញ្ហាឆ្លក់ Activated charcoal is safer to administer. ការប្រើ charcoal វាមានសុវត្ថិភាព However, studies have also showed that there is not much benefit to activated charcoal. ប៉ុន្តែការសិក្សាជាច្រើនបានបង្ហាញថាវាគ្មានប្រយោជន៍ If you are going to give activated charcoal, it is most effective if given within the first hour. បើសិនជាយើងត្រូវការប្រើប្រាស់ charcoal គឺអ្វីដែលមានប្រសិទ្ធភាពគឺយើងប្រើក្នុងអំឡុងពេល1ម៉ោងនៃការលេបឬការពុល organophosphate. Now I want to clarify that this is different than the herbicide paraquat. នេះខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់អំពី herbicide paraquat. This herbicide is nitrogen based and likely absorbed in activated charcoal. ហើយសារធាតុពុលនេះគឺវាប្រសើរដោយសារការវាស្រូបចូលដោយ charcoal.
paraquat poisonings are very lethal, and because they are so dangerous, it is better to give activated charcoal with a suspected paraquat ingestion. ក្នុងករណីដែលមាន paraquat ingestion ពុលដោយ paraquat យើងគួរតែប្រើ charcoal ព្រោះវាអាចជួយឲ្យកាត់បន្ថយការពុលនឹងបាន There have been some suggestions in Cambodia of using magnesium sulfate. នៅក្នុងកម្ពុជាយើងគឺមានការស្នើឲ្យមានប្រើ magnesium sulfate. And although unlikely to be dangerous, there are no studies to support its use for organophosphate poisoning. ប៉ុន្តែការសិក្សាជាច្រើនមិនបានធ្វើឲ្យការប្រើប្រាស់ magnesium sulfate មានប្រយោជន៍សម្រាប់ការព្យាបាលពុលនោះទេ So in addition to specific therapy, it is also important to give our patients general supportive care. ទន្ទឹមនឹងការព្យាបាលជាក់លាក់ក៏យើងការព្យាបាលគាំទ្រដែលអាចជួយអ្នកជំងឺ If your patient has a seizure, you can give diazepam 5 to 10 milligrams IV. ប្រសិនជាអ្នកជំងឺមានប្រកាច់យើងឲ្យយ៉ាសាប៉ាម5ទៅ10 mg IV. I would be cautious about using this medication for sedation in agitated poisoned patients. ហើយត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នការប្រើថ្នាំនេះចំពោះការប្រកាច់ហើយនឹងការរងាប់អារម្មណ៍ You should first try to treat the cause of the agitation, for example, treating with atropine. យើងគួរតែការព្យាបាលអ្នកជំងឺមូលហេតុដែលធ្វើឲ្យមានបញ្ហាលេសឡាស់ដោយប្រើ atropine. But you have to be careful because atropine can also cause agitation with atropine toxicity. ប៉ុន្តែត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នការប្រើ atropine វាធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺមានលេសឡាស់ដោយសារពុល atropine. If a patient has hypotension, you should give them fluid boluses of normal saline until their systolic blood pressure has reached 80 millimeters of mercury. ប្រសិនជាអ្នកជំងឺមានសម្ពាធឈាមចុះយើងត្រូវឲ្យ normal saline bolus រហូតដល់សម្ពាធឈាមឡើងធំជាង 80. And you need to reassess your patients as they may require redosing of atropine. យើងត្រូវវាយតម្លៃអ្នកជំងឺឡើងវិញដែលអ្នកជំងឺខ្លះអាចត្រូវការប្រើ atropine ឡើងវិញ Now you have to be careful because atropine can also be toxic. ប៉ុន្តែត្រូវប្រុងប្រយ័ត្ន atropine ធ្វើឲ្យមានពុលផងដែរ Now the man in this video is suffering from atropine toxicity. បុរសនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺវាមានការប៉ះពាល់ដោយសារពុល atropine. He is agitated and has psychotic features and they had to tie him to the bed. វាមានបញ្ហាវង្វេងវង្វាន់ហើយរងរំជើបជំជួលដូច្នេះយើងឃើញនៅក្នុងរូបភាពនេះគេបានចងគាត់ជាប់ទៅនឹងគ្រែ And the signs and symptoms of atropine toxicity are different than organophosphate poisoning. សញ្ញាដែលមានការរំជើបរំជួលឬក៏វង្វេងស្មារតីដោយសារពុល atropine វាខុសពីបញ្ហាពុលដោយ organophosphate. So when you are assessing your patients, it is important to make sure that you're not only treating the organophosphate toxicity, នៅពេលដែលយើងពិនិត្យមើលជំងឺវាតម្លៃជំងឺយើងឡើងវិញមិនត្រឹមតែយើងគិតអំពីការព្យាបាលអំពីការពុលដោយ organophosphate ប៉ុណ្ណោះទេ but also assessing for signs of atropine toxicity. ប៉ុន្តែយើងត្រូវពិនិត្យរកមើលតាសញ្ញាដែលមានការពុលដោយ atropine. You're going to look for agitation and confusion. យើងនឹងរកមើលអំពីការរំជើបរំជួលការវង្វេងស្មារតីរបស់អ្នកជំងឺ hyperthermia, ការកើនកម្ដៅ urinary retention, ការស្ទះទឹកនោម decreased movement in the bowels called an ileus, ការស្ទះចលនាពោះវៀនដែលធ្វើឲ្យមានបញ្ហាparalysis and tachycardia. ហើយនឹងបេះដូងដៅញាប់ So if you notice signs and symptoms of atropine toxicity, you should turn off the infusion and wait for 30 minutes. បើសិនជាលោកអស់លោកឃើញអ្នកជំងឺដែលមានសញ្ញាពុល atropine ត្រូវបញ្ឈប់ការផ្ដល់ atropine រងចាំ30នាទី Atropine is a short-acting drug. atropine គឺមានសកម្មភាពខ្លីនៅក្នុងឈាម So if your patient has improved, you can restart your atropine drip at 75% of the prior dose.
នៅពេលដែលយើងបញ្ឈប់អាត្រូពីនក្នុងរយៈពេល30នាទីអ្នកជំងឺមានការប្រសើរឡើងយើងអាចចាប់ផ្ដើមដូសម្ដងទៀតគឺ 75% នៃដូសដំបូង So now let's talk about the appropriate disposition of your patient. ឥឡូវនេះយើងនឹងនិយាយអំពីការបញ្ជូនអ្នកជំងឺទៅកន្លែងព្យាបាលបន្តឲ្យបានត្រឹមត្រូវ Patients that you suspect of an intoxication but they're otherwise well appearing, បើសិនជាអ្នកជំងឺដែលយើងគិតថាវាមានពុលប៉ុន្តែយើងពិនិត្យសភាពវាទៅមានសភាពល្អ or they quickly respond to very low doses of atropine, វាឆ្លើយតបនឹងការព្យាបាលកម្រិតទាបរបស់អាត្រូពីន these are patients you can keep and observe for several hours, and if they are still doing fine, can go home with education about when to come back to the hospital. អ្នកជំងឺនេះនៅពេលដែលវាឆ្លើយតបនឹងអាត្រូពីនហើយយើងនឹងតាមដានក្នុងរយៈពេល 4 ទៅ 5 ម៉ោងបើសិនជាអ្នកជំងឺល្អទេយើងអាចបញ្ជូនអ្នកជំងឺទៅផ្ទះជាមួយនឹងការផ្ដល់ព័ត៌មានអប់រំផ្នែកសុខភាពទាក់ទងនឹងបញ្ហាការពុល It is important that you teach the patient and their family about the possibility of symptoms coming back afterwards. វាមានសារៈសំខាន់ណាស់ដែលយើងជាគ្រូពេទ្យត្រូវពន្យល់អំទៅអ្នកជំងឺនិងគ្រួសារអ្នកជំងឺអំពីការពុលឡើងវិញរបស់ Organophosphate. And if they have any of these symptoms that return, they need to come back to the emergency department for reassessment. បើសិនវាមានសញ្ញាណាដែលធ្ងន់ធ្ងរឡើងវិញត្រូវតែនាំអ្នកជំងឺមកទីពេទ្យដើម្បីធ្វើការព្យាបាលឡើងវិញ However, patients requiring an atropine infusion or if they have unstable vital signs, ទោះបីយ៉ាងណាបើសិនជាអ្នកជំងឺត្រូវការ atropine infusion ហើយមានសញ្ញាមិនស្ថិរភាព and patients who have respiratory distress, ហើយមានប្រព័ន្ធដង្ហើមមានបញ្ហា need to have ICU level of care. ត្រូវការ ICU care If you have a sick patient and you do not have the capacity to do ICU level care, these patients need to be transferred to a higher level hospital. បើសិនជាយើងមានអ្នកជំងឺដែលមានជំងឺដែលមានសភាពធ្ងន់ហើយយើងមិនមានបន្ទប់ជួយសម្រាប់ជំងឺធ្ងន់យើងគួរតែបញ្ជូនអ្នកជំងឺទៅកន្លែងដែលមានកន្លែងដែលអាចផ្ដល់ការព្យាបាលល្អ So here are some pitfalls to avoid. បញ្ហាមួយចំនួនដែលយើងត្រូវជៀសវាង Do not delay in airway management. មិនត្រូវធ្វើឲ្យមានការយឺតយ៉ាវក្នុងការជួយសង្គ្រោះផ្លូវដង្ហើម Make sure you are suctioning the airway well. ធ្វើម៉េចយើងត្រូវសម្អាតផ្លូវដង្ហើមឲ្យបានស្អាត And be prepared for advanced airway management like intubation if your patient requires it. យើងត្រូវតែធ្វើម៉េចរៀបចំដើម្បីជួយសង្គ្រោះផ្លូវដង្ហើមដូចជាការដាក់សងអាំងទីបេ Make sure that you are giving your patients oxygen and adequate fluid resuscitation. ធ្វើម៉េចឲ្យច្បាស់ថាយើងឲ្យអ្នកជំងឺអុកស៊ីហ្សែនឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់ហើយនឹងឲ្យទឹកដើម្បីជួយសង្គ្រោះ And do not send your well-appearing patients home too soon. មិនត្រូវបញ្ជូនអ្នកជំងឺដែលវាប្រសើរឡើងហើយទៅផ្ទះភ្លាមៗនោះទេ Make sure that you observe them, and when you do send them home, teach them about atropine toxicity and recurrent cholinergic crisis. ធ្វើឲ្យច្បាស់ថាអ្នកត្រូវតែដាក់អ្នកជំងឺឲ្យនៅមន្ទីរពេទ្យដើម្បីតាមដានមុនពេលបញ្ជូនទៅអ្នកជំងឺទៅផ្ទះនិងការផ្ដល់ការអប់រំទាក់ទងនឹងបញ្ហាការពុល And with your sick patients in the ICU, make sure you assess them frequently to make sure that your atropine dosing is adequate and not too much that it's causing atropine toxicity. អ្នកជំងឺដែលមានសភាពធ្ងន់នៅក្នុង ICU ធ្វើម៉េចយើងត្រូវការវាតម្លៃឲ្យបានញឹកញាប់ដើម្បីឲ្យដឹងថាអាត្រូពីនដែលយើងប្រើវាឆ្លើយតបទៅនឹងការព្យាបាលរបស់យើងហើយយើងមិនធ្វើឲ្យច្បាស់ថាអ្នកជំងឺមានការពុលដោយអាត្រូពីននោះទេ For your patients going home, make sure you warn them about redistribution from fat stores. នៅពេលដែលអ្នកជំងឺនៅពេលដែលយើងបញ្ជូនអ្នកជំងឺទៅផ្ទះយើងត្រូវប្រាប់អ្នកជំងឺថាវានឹងអាចមានបញ្ហាពុលឡើងវិញដោយសារតែជាតិពុលចេញពីកោសិកាខ្លាញ់ទៅក្នុងចរន្តឈាមឡើងវិញ and intermediate syndrome. ហើយនឹងបណ្ដុំរោគសញ្ញាផ្សេងៗដែលអាចចេញបន្តបន្ទាប់ក្រោយមកទៀត So in summary, make sure that you do a good job of clearing the airway. សង្ខេបយើងធ្វើម៉េចត្រូវសម្អាតផ្លូវខ្យល់ឲ្យបានល្អ Provide supplemental oxygen.
ត្រូវផ្ដល់អុកស៊ីសែនដល់អ្នកជំងឺ have adequate and personalized specific doses of atropine for each individual patient. យើងត្រូវប្រើអាត្រូពីនឲ្យបានត្រឹមត្រូវតាមកម្រិតថ្នាំចំពោះអ្នកជំងឺនីមួយៗ And this dose should be based on the specific amount it takes to show improvement in your patient. ការប្រើប្រាស់កម្រិតនេះគឺវាចាំបាច់ណាស់ធ្វើម៉េចយើងប្រើកម្រិតដើម្បីឲ្យអ្នកជំងឺមានការប្រសើរឡើងវិញ For severe cases with muscle weakness or respiratory problems, consider using oximes like pralidoxime. បើសិនជាអ្នកជំងឺមានសភាពធ្ងន់ធ្ងរមានបញ្ហាវិបត្តិផ្លូវដង្ហើមមានការចុះខ្សោយនៃសាច់ដុំយើងគួរប្រើអុកស៊ីមដើម្បីអាចជួយអ្នកជំងឺឲ្យប្រសើរឡើង Use intravenous crystalloid fluids such as normal saline or lactated ringers to resuscitate your patients. យើងត្រូវផ្ដល់សេរ៉ូមតាមសរសៃដូចជា crystalloid ដែលមាន normal saline ឬក៏ lactated ដើម្បីជួយអ្នកជំងឺកុំឲ្យមានបញ្ហាកង្វះជាតិទឹក Make sure you reassess your patients frequently. គឺម៉េចយើងត្រូវវាចម្លែងអ្នកជំងឺឲ្យបានសារចុះសារឡើង And make sure that you are providing your sick patients with an ICU level of care. យើងត្រូវបញ្ជូនអ្នកជំងឺដែលធ្ងន់ទៅកន្លែងដែលមានការព្យាបាលដែលល្អប្រសើរ